Ecche video bo CPR. CPR hole malen hodo jone no bujiba. Te sonotte siber full form an olode cardio pulmonary resuscitation. De, te se jinissan tumi judi jani parode pokke oi, Ingrejindi olode basics life support. Ecche medical judi durot oi, accident odok, hi current-ot hena hoide short line-e fuse odok, hi thakke thakke budum guri pollo, hena hoide tar heart attack olo, chance loi nw parer, bana nije nw par, oxygen loi nw parer, jara mane na hebbo. Ei jinissan judi tumi judi manuchchore judi bajebar so, ei basic life support-tan tomar CPR gora poribo. De, mane point-o, ei mane topic-ko lamba age, siddur lamba guri nw dim, je continue mane update di di them mui toma idu. Kintu bur CPR mane gorana bohut goroj age, ama Chakmaunor mane hobor pana goroj age. Jahote amar do kuno Bijoypur, Dharmapur hoite ibenit hodokkani adam bagane ecche medical mane bohut parok durot amattun oni. Se time-ot tumi CPR dinedi guri pariba. Te CPR jekke tumi diba, jibe nahi unconscious, jibe nahi tattun mane jobab mane no heba aide, sibere tumi CPR diba, emon te nijer judi no pai, sibere CPR diba. Accident judi ole malen tar judi matto no eje, no sat thai, sekkene tumi CPR diba de ai. Diyenatte duri duroi tomar je attan nahi bole, se attan mane bego toledi ai, jen nahi no bole, sen mane tumi iye guri uroi. Dibe adu mane song gurinei, hangello uju gurinei mane dabeba de uju. Dabeba de. Hoi polla dabeba? 100 mane minute. Bujila? 100 minute ottat mane 18 bojoro ugurendigun. Te sigon gurogunoro age, sigon gurogunotte mui sen onek hoyek dine mui mane sen toma idu share gurim ai de. Compression hoi. Mane dabeba de sen compression ai de. Dabeba de sen olode compression hoi de. Te sen huddur song mane dabeba ai. 3 ba 4, 3 ba 4 centimeter mane daba jai para, bukko mane daba jai para. De 0.4 cm, centimeter, te 1.5 inch. Te bes no hom, mor video bo judi gom lage, share guri do, jahote aro gom gom mane video, kuno video hoyekko mui anibar chesta gurim ai de. Te iddur hone hoi bekkunore juju aro pattur turu belle madon.